kemudian where adalah klausa-klausa atau persyaratan-persyaratan yang kita bisa tetapkan. Nah, setiap kali kita melakukan perintah itu di dalam sebuah mesin, maka mesin atau DBMS akan melakukan pengecekan. Pertama, apakah bahasa yang digunakan itu benar? Menulis select misalkan, itu adalah SELECT. Nah, siapa tahu ada yang nulisnya SELEK. Itu dari sisi penulisan. Kemudian yang kedua adalah, jadi kalau sudah tahu tulisannya benar, barulah kemudian dia akan terjemahkan, ya, baru paham. Nah, tetapi ini juga menguji yang lain. Ya. Dalam SQL itu rumusannya atau formula utamanya adalah select from where. Nah, kalau saudara membalik menjadi where dulu, strukturnya berarti salah, tidak dikenal. Itu juga mesin akan memberitahu. Nah, itu fungsi dari proses parser and translator. Nah, kalau perintah-perintah yang saudara ketikkan di dalam mesin tersebut sudah benar, maka perintah-perintah yang berupa kata-kata tersebut akan diterjemahkan menjadi simbol-simbol matematika atau ekspresi matematika. Ya, di mana select itu menggunakan P, kemudian where, select itu menggunakan sigma, kemudian where itu menggunakan P, ya, untuk memilih tabel-tabelnya itu disimbolkan dengan P. Kemudian untuk memilih atributnya menggunakan simbol sigma. Nah, kalau sudah diubah, kemudian akan optimizer. Optimizer itu apa? Dioptimumkan. Jadi mesin DBMS itu sudah mempunyai fungsi mengoptimumkan perintah yang saudara berikan secara otomatis. Nah, tentunya ini kalau yang sudah bagus, ya. Apa maksud optimizer di sini? Optimizer di sini adalah kalau kita itu membuat perintah-perintah yang katakanlah bertele-tele, ya. Banyak ada pepatah banyak jalan menuju Roma gitu, ya. Atau kalau lebih dekat lagi, banyak jalan menuju Udinus gitu, ya. Saudara rumahnya Meranggen, mau ke Udinus lewat mana? Ya, bisa lewat Mojopahit, Pandanaran, dan seterusnya. Bisa saja saudara lewat Mojopahit sampai Simpang 5, saudara ke kiri dulu, ya toh, sampai Banyumanik baru belok lagi. Bisa saja saudara sampai Simpang 5 bablas ke Gajah Mada, ya kan, lewat Pemuda, bisa. Bisa saja saudara kebablasan sampai ke arteri, kemudian munculnya di Krapyak, lalu balik lagi ke Udinus. Boleh-boleh saja. Di dalam saudara menggunakan perintah SQL, ya terkadang user nggak ngerti, ya, karena kemampuan masing-masing user berbeda. Maka itu tidak dipermasalahkan oleh mesin yang baik. Nah, mesin yang baik akan melakukan optimizer. Optimizer itu apa? Oh, kamu mau pergi dari Meranggen menuju ke Udinus. Kalau kamu memilih jalannya itu ngalang-ngalang, muter-muter, maka mesin DBMS akan memilihkan jalan yang lain. Yang penting tujuannya tercapai. SQL hasilnya sama. Caranya banyak macam. Nah, di antara banyak macam itu
mana yang paling cepat. Maka kemarin ada istilah biaya, cost, ya toh. Cost itu waktu sebenarnya, ya, lebih pada masalah penggunaan waktu. Nah, waktu yang tercepat itulah yang dipilih oleh mesin. Nah, untuk memilih ini ada bagian atau ada proses yang disebut dengan optimizer. Nah, kemarin ada beberapa penjelasan, ya, ada beberapa pertemuan yang menjelaskan, misalkan salah satunya di satu pertemuan ada indeks. Bagaimana kalau dibuat indeks? Nah, sayangnya indeks ini tidak bisa dibuat sendiri, ya. Tidak bisa secara otomatis sebenarnya. Otomatiknya cuma satu indeks. Itu di PMS biasanya begitu. Padahal di dalam pembuatan indeks itu bisa bervariasi. Nah, maka indeks juga bisa membantu untuk membuat supaya pencarian itu menjadi lebih cepat. Nah, itu optimizer seperti itu. Lalu mungkin saya nyinggung ke belakang lagi ya, Pak, kok kemarin ada kuliah tentang media penyimpanan toh Pak? Nah, itu juga sebenarnya bertujuan supaya saudara memahami sebagai generasi yang lahir sudah mengenal komputer, maka saya pikir saudara memang tidak kenal dengan istilah barangkali flash disk pun enggak, flash disk, disket pun enggak tahu. Ya, apalagi pita, model pita, barangkali udah enggak kenal saudara. Maka kita perlu menjelaskan, saudara juga perlu kenal, bahwa ada banyak media. Ya, bukan hanya media yang sekarang saudara kenal, yang dengan istilah SSD, flash disk, kemudian hard disk. Ya, hard disk saja sudah pada nyinyir nih dengar hard disk karena berat dan banyak laptop sekarang pun tidak pakai hard disk tetapi menggunakan SSD. Nah, pertanyaan yang bisa diajukan, apakah yang Bapak ceritakan di awal tentang mesin penyimpan data yang berbentuk pita itu sekarang ini masih ada? Masih. Di negara-negara maju pun masih. Mengapa? Karena bentuk penyimpanan dalam bentuk pita itu juga mempunyai keunggulan. Kamu baca lagi keunggulannya. Tentu keunggulan itu baru muncul jika bentuk datanya punya karakter tertentu, ya kan? Kalau bentuk datanya ini karakternya tidak pas, maka penyimpanan menggunakan bentuk pita, ya, penyimpanan media pita yang berbentuk pita itu tidak akan efektif. Tetapi kalau bentuk datanya memang memenuhi karakter yang pas untuk media yang berbentuk pita, ya simpanlah itu di dalam media yang berbentuk pita atau relatif, jangan dalam bentuk hard disk. Ya. Nah, kalau dalam bentuk SSD, ya lihat dulu Mas, sekarang harga SSD masih relatif tinggi. Mungkin kuliah saya hari ini, omongan saya hari ini barangkali tidak laku kalau nanti harga SSD memang sudah turun jauh. Tapi untuk sampai saat ini kita masih menganggap SSD, flash disk, dan segala macam bentuknya itu masih dianggap sebagai media penyimpanan yang harganya mahal. Nah, kalau dibilang cost, biaya, maka itu belum begitu pas untuk digunakan di dalam perusahaan yang besar, karena biayanya mahal. Itu ya. Jadi sampai dengan kita bicara tentang penyimpanan itu pun sebenarnya kita bicara tentang optimisasi. Bagaimana kita bisa mengakses data dengan cepat. Ternyata dipengaruhi juga oleh media penyimpanannya. Kemudian dipengaruhi juga oleh struktur datanya, ya kan?
juga dipengaruhi juga oleh bagaimana kita bisa memberikan perintah. Maka ada indeks, ada SQL untuk hari ini. Nah, kembali lagi ke topik ini. Kalau sistem ini sudah bisa mendapatkan fungsi yang optimal, ya. Jadi ada satu perintah tadi diekspresikan, kemudian dioptimasikan. Bagaimana dia mengoptimasikan? Dia akan melihat database atau statistik tentang data. Ya. Nah, kalau dia sudah bisa melihat, maka dia akan mengubah bentuk SQL-nya ini menjadi satu bentuk yang lebih efisien menurut dia. Barulah kemudian hasilnya akan dipakai untuk mengeksekusi. Nah, setelah dieksekusi, lalu ada proses yang lain yang disebut evaluation. Nah, dia akan menilai berapa lama ya memproses SQL tersebut. Nah, kemudian berapa banyak data yang terlibat. Nah, ini akan diperintah. Kemudian bagaimanakah dengan hasilnya? Ini semua nanti akan disimpan menjadi suatu kumpulan data yang akan bisa dipakai untuk melakukan perubahan atau meningkatkan optimasi itu sendiri. Ya, inilah proses dari query yang ada di dalam sebuah sistem basis data. Ya, saya sampai di sini. Ada yang mau bertanya dulu? Bertanya tentang ini dulu. Pertemuan yang kemarin. Kalau yang kemarin, ini dulu. Yang kemarin tidak saya bahas. Ya, jadi yang kemarin nanti kita lewat WA saja. Karena kalau yang kemarin itu sebenarnya kan hanya pengenalan saja, saudara pengenalan saja. Jadi kalau dalam bab yang pertama, kedua tentang saudara belajar apa itu penyimpanan, ya. Kemudian ada rumus-rumus itu ya. Nah sebenarnya rumus-rumus itu kan di dalam kenyataannya kita tidak pakai juga, gitu loh Mas. Bukan saya meremehkan, tetapi itu hanya sekedar pengalaman saudara. Oh iya ya, kalau misalkan bentuk datanya itu seperti ini, ya, saya menggunakan pita, lalu bentuk datanya seperti ini, lalu model bloknya begini, maka waktunya ternyata lebih lama eksekusinya. Ternyata waktunya lebih sedikit. Itu fungsinya hanya untuk itu saja, ya. Sebagian dari query. Nanti ada yang sudah bertanya lewat WA, nanti saya jawab. Ya, untuk yang ini saja tentang query ini. Silakan kalau ada yang mau bertanya. Tidak ada, Pak. Tidak ada. Boleh, kalau tidak ada, saya akan lanjutkan lagi. Nah, sorry. Ya, saya tunjukkan. Ya. Ini contoh dari sebuah query yang mengoptimisasi dengan perintah. Contoh ya, di sini saudara lihat ada satu contoh. Ini adalah simbol dari sigma, ya, sigma salary, artinya atribut, ya, atribut salary, ya. Kemudian ini adalah P, itu simbol untuk from-nya, ya, simbol from-nya. Jadi select salary,
ya, gaji yang nilainya di bawah 75.000 dari instruktur, dari tabel instruktur. Ya, jadi ada satu tabel instruktur di mana di dalam tabel instruktur itu ada atribut atau ada kolom salary, gaji. Ya toh? Nah, kemudian SQL ini atau query ini ingin menampilkan instruktur-instruktur yang gajinya di bawah 75.000. Perintahnya adalah select salary lebih kecil dari 7.500 from salary from instruktur, gitu ya. Nah, perintah ini sebenarnya sama dengan perintah di sini. Nah, kalau ini tadi mencari atributnya dulu, menetapkan atributnya dari tabel, kalau di sini memanggil tabelnya dulu. Tampilkan tabel salary. Cari yang atau tampilkan yang salary-nya di bawah 75.000. Kalau di sini tampilkan instruktur yang salary-nya di bawah 75.000 dari tabel ini. Ya, ini sama. Ya, ini sama. Jadi dalam optimasi ini perintah SQL yang kita berikan bisa saja diubah. Nah, ini juga nanti akan menjadi semacam pelajaran juga buat user. Jadi user ini juga diharapkan nanti tidak menggunakan perintah SQL yang biasa-biasa saja, tetapi SQL yang menurut dia sudah lebih optimal, sehingga optimasinya menjadi lebih matang lagi. Atau mungkin saya contohnya begini. Sekarang barangkali saudara paling sering itu adalah mencari atau melakukan pencarian menggunakan Google. Nah, sebenarnya kalau saudara itu belajar betul tentang bagaimana sih mencari informasi menggunakan search engine Google, ya, supaya lebih cepat, ya, lebih efisien dan efektif, itu sebenarnya ada aturan-aturannya, ada simbol-simbol yang bisa digunakan. Tetapi kalau mau, nah kalau tidak mau gimana Pak? Ya tidak apa-apa. Tidak mau dia tetap nyari, tetapi mungkin kalau saudara mencari itu baru ketemu dengan cara biasa, saudara mendapatkan di halaman 5, tapi kalau saudara itu menggunakan aturan yang ada di situ, menggunakan simbol-simbol yang dikenal oleh search engine Google itu, maka apa yang saudara cari barangkali bisa didapatkan di halaman yang pertama. Nah, itu juga sudah merupakan optimisasi juga, ya. Jadi di dalam search engine Google pun sebenarnya ada teknik-teknik seperti ini, ya. Nah, ini contoh-contoh ya. Nah, kemudian kalau kita bicara tentang yang dimiliki oleh sebuah DBMS itu caranya ada berapa saja toh? Nah, ini ada di dalam slide ini ada sekitar 10 algoritma. Ini contohnya. Ada algoritma A1 yang disebut dengan linear search. Ya. Linear search ini men-scan setiap blok. Nah, begitu dia mengibaratkan bahwa data itu disimpan seperti pada sebuah real tape. Lalu ada teknik yang lain di mana sudah dikenal indeks, ya, yang bisa membantu untuk pencarian. Nah, maka kemudian ada algoritma berikutnya A2, ya, yang sudah memanfaatkan indeks. Ya, lalu ada lagi algoritma yang ketiga menggunakan indeks, tetapi yang dicari adalah yang bukan kunci. Nah, bagaimana itu? Lalu ada yang keempat, di sini penggunaan tadi, kalau indeks itu biasanya memang hanya secara standar itu hanya untuk kunci utama, primary key. Biasanya itu pembuatan indeks standar adalah menggunakan primary key, kunci utama.
Tetapi sebenarnya untuk kepentingan yang lain, bisa saja kita membuat indeks dengan menggunakan kunci yang lain, yang kita sebut dengan secondary index. Nah, secondary index ini bisa saja sebuah atribut yang kunci, ya, kunci tamu misalkan ya, atau kunci gabungan, ya, tapi kunci. Tapi bisa saja bukan kunci. Ya, itu sah-sah saja. Tidak ada rumusnya, ya, tidak ada rumusnya, karena tergantung dari kebutuhan kita, informasi apa yang akan kita gali. Nah, kemudian ada lagi yang kelima, yaitu menggunakan primary index, tapi menggunakan komparasi, ya, sorting. Nah, jadi sudah ada indeks, kemudian disortingkan. Nah, saudara juga sudah belajar tentang sorting. Bagaimanakah kalau indeks itu dipertemukan dengan data yang sudah urut? Waduh, bagus juga ya. Tetapi saudara perlu pikir juga bahwa pengurutan itu juga butuh waktu. Oke, ini contoh lagi yang lebih kompleks, yaitu algoritma yang ketujuh, yang dimana kita sudah menggunakan teknik-teknik gabungan, ya. Jadi seperti join sudah nanti akan digunakan, atau konjungtif di sini adalah menggunakan logika matematika. Kita membuat seleksi dari banyak atribut, ya kan. Kemudian kita menggunakan urutan ini untuk menggunakan satu indeks. Ya. Kemudian ada lagi algoritma yang ke-8, yaitu menggunakan composite index, indeks gabungan. Ya. Indeksnya tidak hanya satu, multiple K juga. Lalu sudah algoritma yang ke-9, yaitu menggunakan intersection, irisan. Ya. Jadi akan membentuk beberapa tabel sementara yang kemudian diiriskan satu dengan yang lain. Nah, kalau kemudian di algoritma berikutnya, maka kita kalau yang tadi itu tidak sengaja membentuk irisan, ada beberapa 2 atau lebih tabel sementara yang kemudian dioperasikan, maka kalau di dalam algoritma ke-10 ini sudah dari awal memang perintahnya adalah membentuk atau menggabungkan 2 tabel atau 2 tabel bayangan, ya, yang kita buat, yang kita kenal dengan istilah union, yaitu ada join, ada disjoin, dan segala macam itu. Nah, itu ada 10, itu yang selama ini ada di dalam sebuah DBMS. Ya, tadi sudah saya singgung tentang sorting, ya. Berbeda dengan indeks. Kalau indeks itu biasanya adalah menggunakan sebuah kunci utama yang otomatis itu akan membuat satu pengurutan, maka kalau sorting ini bisa menggunakan kunci-kunci yang lain dan sifatnya adalah sementara, ya, maka bisa dikatakan di sini menggunakan eksternal. Nah, sorting yang biasa digunakan apa? Biasanya adalah menggunakan merge search. Ya. Untuk di BMS ini yang dinilai paling cepat untuk melakukan sorting. Ya, bagaimana algoritmanya, saudara juga sudah bisa balik lagi ke struktur data, ya, mata kuliah struktur data. Bagaimana itu algoritma source merge, tapi gambarnya seperti ini. Ya. Biasanya dibagi menjadi 3-3. Ambil yang tengah, mana yang lebih lihat data sebelum dan data sesudah. Apakah sebelum lebih kecil? Ya, kalau ya diamkan, kalau tidak lakukan pertukaran, seperti itu. Ya, looping terus. Kalau kemudian berikutnya data sesudah, apakah data sesudah lebih besar dari data tengah setelah pertukaran tadi? Ya. Oh, belum. Nah, kalau belum melakukan pertukaran lagi. Nah, kemudian nanti data yang sudah ada gabungkan dengan elemen data yang lain, terus seperti itu. Ya. Itu
tentang sorting sedikit. Nah, bagaimanakah tentang join? Nah, ini juga ada bermacam-macam join. Ya, ada nested loop, ada block nested loop, ada index nested loop. Yang saudara bisa kalau ingin mendalami ini bisa menggunakan contoh memang praktek ya. Kalau tidak praktek ya nanti kita tidak tahu. Ya praktek saja saudara menggunakan SQL Server ya bisa gunakan perintah-perintah ini. Oke, tapi juga ingat memang setiap bahasa itu mempunyai aturan yang sedikit berbeda. Saya katakan sedikit. Pada dasarnya hampir sama, tetapi ada hal-hal yang lebih karakteristik, apalagi kalau sudah masuk menggunakan join-join seperti ini, biasanya perintahnya ada yang berbeda satu dengan yang lain. Jadi kalau saudara menggunakan Apache, Apache toh, yang gratisan itu biasanya apa itu? SQL ya, SQL base. Nah, itu akan berbeda dengan kalau misalkan saudara menggunakan DBase2 ya toh, atau saudara menggunakan apa ini yang sangat terkenal ini Oracle. Nah, itu berbeda lagi ya, Oracle. Nah, maka juga tidak salah kalau misalkan saudara itu ingin mendalami Oracle, tidak salah, itu tidak jelek, tidak salah. Tetapi jangan kemudian saudara merasa itu tidak terpakai saat saudara kemudian kerja, ternyata perusahaan saudara tidak menggunakan Oracle. Maka apa yang saudara pelajari itu ya tidak semuanya akan bisa terimplementasikan. Ya, karena ini antar produk itu akan memberikan sedikit perbedaan. Ya. Oke, ini tentang macam-macam ya. Nah, selanjutnya saya akan masuk ke contoh optimisasi yang lain ya. Oke. Ya, lihat ya, sudah ya. Ini contoh-contoh optimisasi yang lain. Ya, jadi dasarnya sama. Ya. Dasarnya sama, yaitu mengapa menggunakan optimisasi adalah untuk membuat satu proses menjadi lebih cepat. Karena ini karena diharapkan untuk mengurangi sebanyak mungkin data yang tidak digunakan, misalkan memperbaiki strategi pencarian, menemukan jalur yang lebih cepat. Ya, nah ini contoh. Ya. Contoh bagaimanakah sebuah proses optimisasi query hanya menggunakan indeks. Nah, kalau kita praktek dengan menggunakan indeks, ternyata bisa terlihat kecepatannya menjadi lebih tinggi. Ya, ini contohnya. Ya, ini baru bisa dilihat kalau saudara praktek. Oke, nah ini ada beberapa teknik. Yang pertama pakai indeks, yang kedua menentukan jenis data yang tepat. Nah, inilah pentingnya pada waktu seorang desainer database itu, pada waktu meng-create tabel, lalu menetapkan field-fieldnya, ya, biasanya akan ditanyakan jenis datanya apa. Nah, saya juga tidak tahu alasannya apa, kok programmer yang sekarang ini tidak pernah memperdulikan itu. Biasanya field-nya langsung saja dibuat teks. Teks. Padahal tidak bisa seperti itu. Menurut saya
eh, pemilihan jenis data itu nanti akan mempengaruhi kecepatan di dalam kita melakukan pemrosesan. Jadi jangan semuanya dianggap sebagai teks. Ya. Kemudian hindari field nilai yang nol. Nah, ini sudah pada waktu kita kuliah di awal, semua dosen pasti akan mengatakan bahwa yang disebut database yang baik itu adalah bila tidak ada atribut yang bernilai nol. Ya. Kemudian hindari select bintang. Wah, ini paling seneng, ya toh. Wah, aku nggak ngerti, pokoknya tampil ke KB. Nah, select bintang ini akan membuat semua atribut itu muncul. Padahal yang dibutuhkan barangkali di antara 40 atribut hanya 3 atribut. Berarti 37 atribut itu tidak akan terbaca. Nah, kalau 37 atribut itu dikalikan dengan jumlah record, 1000 record misalkan, maka 37.000 pembacaan mubasir. Ya, ini juga perlu diperhatikan. Lalu batasi operasi order by. Ya, order by pengurutan. Tadi saya sudah disinggung bahwa sorting itu memakan waktu, maka saudara jangan menggunakan teknik-teknik pengurutan. Kalau menggunakan tabel yang terurut itu beda. Ya, jadi tabel yang sudah terurut di luar, lalu saudara gunakan itu untuk akses, nggak apa-apa. Lalu using subquery atau join, ya, subquery atau join. Nah, ini seperti ini. Query di dalam query itu juga akan mempercepat juga. Using where in select. Nah, ini juga bisa, ya, hampir seperti subquery tadi. Lalu pertimbangkan kecepatan akses operator. Nah, ya. Jadi kita bisa menggunakan logika seperti ini, tapi juga hati-hati apakah penggunaan ini nanti akan membuat pencarian menjadi lebih cepat atau justru menjadi lebih lambat. Ya, sama dengan lebih besar sama dengan dan segala macam. Like, ya, mirip. Tuh, itu adalah contoh-contoh atau barangkali pengalaman-pengalaman yang bisa dihasilkan untuk membuat query yang lebih optimal. Ya, ini bentuk-bentuk operasional secara matematik yang relatif sama. Saudara bisa baca sendiri ini. Ya, bagaimanakah theta itu ternyata mempunyai sifat komutatif, punya sifat natural join, punya sifat asosiatif. Ya, sehingga saudara menggunakan perintah-perintah seperti ini, itu sebenarnya sama hasilnya. Oke, ya ini contoh, ya sudah ada satu contoh, nanti saudara bisa pelajari sendiri. Bagaimanakah ini ada tabel-tabel, kemudian dibuat query. Nah, urutannya seperti ini. Ya, kalau ya ini menggunakan relasi aljabar, ya, relasi aljabar selalu menjadi yang pertama yang dieksekusi adalah dari kiri. Ya. Select name, title, nah, kemudian baru masuk ke departemen name yang sama dengan musik, ya, baru cari. Kemudian kalau di sini ada join, ya, instruktur, nah, baru dicari instruktur, kemudian cari lagi, maka yang teach, maka yang siapa yang mengajar IT, ya, ya. Ini gambarannya, diagramnya seperti ini. Oke. Nah, ini bisa dibandingkan dengan yang lain, dibentuk yang lain. Ya. Bagaimana kalau perintah seperti ini? Langkahnya seperti apa? Ini bisa kita lihat. Ya. Ini contoh-contohnya sudah ada, saudara bisa lihat saja dari sini. Ya, ini adalah contoh-contoh atau tujuan dari kuliah sampai dengan pertemuan ke-7 ini sebenarnya. Jadi pertemuan ke-7 ini kita hanya akan mempelajari bagaimana sebuah sistem basis data itu mempertimbangkan banyak hal di dalam pengaksesan data. Jadi bukan hanya menyimpan, tetapi lebih kepada mengakses. Mungkin istilahnya yang sekarang adalah retrieving information, ya, narik
eh, informasi. Nah, yang pertama dipengaruhi oleh penyimpanan. Yang kedua dipengaruhi oleh tabel-tabel tambahan seperti indeks. Yang ketiga dipengaruhi oleh bagaimana perintah urutan yang kita gunakan. Nah, perintah ini sebenarnya juga nanti akan berhubungan dengan program yang saudara buat. Nah, kalau dulu zaman saya kuliah, ada sebuah statement atau pernyataan bahwa membuat program itu adalah seni. Membuat program itu adalah seni. Nah, apakah sekarang masih berlaku? Saya tidak bisa menjawab, karena ini tergantung dari mahasiswanya atau orang tersebut. Apakah orang itu menggunakan pemrograman yang boleh dikatakan dikonstruksi sendiri, decoding sendiri, ataukah dia menggunakan framework? Nah, sekarang sudah banyak orang membuat program itu pakai framework. Nah ini, nah kalau sudah pakai framework, kan sudah kita tidak bisa melihat dalamnya. Ya. Bahkan sebelum muncul framework, pada waktu kita menggunakan pemrograman visual pun, belajar pemrograman visual, maka di situ kita sudah tinggal memilih library. Nah, kalau zaman saya kuliah, atau kalau saudara ingin menjadikan programming itu adalah sebuah seni, maka saudara jangan menggunakan library, tapi buatlah library sendiri. Nah, itu baru akan terlihat bahwa pemrograman itu adalah seni. Nah, nanti sama hasilnya. Analogi saya tadi dari Meranggen mau ke Udinus, mau lewat mana? Nah, seni orang kan macam-macam. Yang penting tujuannya sampai. Nah, jadi SQL ini sebenarnya juga bisa dikatakan seni, tetapi seni untuk meretrieve, ya, untuk memunculkan informasi dari data-data yang tersimpan. Nah, di sini dibantu SQL ini kita tidak perlu membuat urutan yang terlalu rumit, karena dengan perintah select, from, join, dan segala macam, itu sudah menjadi lebih mudah ya untuk satu database loh ya, untuk di database saja. Nah, itu mungkin itu adalah yang saya ingin jelaskan sampai dengan bab atau pertemuan ke-7. Nanti pertemuan ke-6 hari ini dan pertemuan 7 saya hanya akan memberikan saudara forum untuk forum pertanyaan untuk diskusi, dan nanti silakan saja saudara isi di situ ya pendapat saudara. Kemudian untuk ujian ya sampai dengan hari ini materinya ya, saya akan memberikan soal-soal yang lebih bersifat implementatif dan terbuka ya, tidak bersifat hafalan, dan saudara bisa mencari nanti jawabannya menggunakan media apapun ya. Cari di internet dan segala macam. Oh ya, kemarin juga ada mahasiswa yang japri saya, Pak, saya dapat slide bagus ini. Oh ya, bagus itu dipakai ya, dari satu perguruan tinggi di Amerika, bagus dipakai saja, tidak apa-apa ya. Jadi itulah sebenarnya kalau ada mahasiswa yang bisa mendapatkan slide-slide baru, nah ini berarti saudara sudah siap untuk pendidikan masa depan. Gitu. Bagaimana? Ada yang mau bertanya? Kalau tidak, saya akhiri. Kalau memang nanti akan muncul pertanyaan, silakan saudara untuk menuliskan di dalam WA. Tidak apa-apa, biar semuanya nanti bisa tahu. Begitu? Oke Pak, siap Pak. Nanti ada kisi-kisi nggak Pak? Gimana? Kisi-kisi? Kisi-kisi. Nggak ada, Pak. Nggak ada kisi-kisi. Untuk UTS Pak? Nggak ada. Jangan khawatir dah, nanti saudara pasti bisa. Caranya gimana Pak? Cari di internet. Pokoknya gunakan internet. Ya, ini mahasiswa semuanya mestinya punya laptop toh, atau PC toh?
Iya, Pak. Ya, Pak. Jadi jangan tidak ya, kalau hanya menggunakan HP, wah ya. Dan juga kalau memang saudara memang bermasalah dengan jaringan, kalau rumahnya dekat kampus, boleh kok ke kampus asal izin. Ya, itu boleh. Oke, sampai di sini. Oke, Pak. Saya akhiri, selamat pagi. Salam sukses selalu, jaga kesehatan, dan kita akan ketemu di UTS. Iya, Pak. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Baik, Pak. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Oke. Selamat pagi, Pak. Terima kasih, Pak. Selamat pagi. Ya. Terima kasih banyak, Pak. Kembali, Mas Rido. Terima kasih, Pak. Selamat pagi.